Maitai Purupna Masakana ba Masatok na hingna ba honaba galoina Laiminari ba yalhaw purup singi khanna thabak tawba changi haina ningthem cha sanayay mana phongdorakli Manipur ki schedule casting na taba mafam singda kuki kulai paiba singna landa kibagi matangda report ama numit 15 ki manungda pikhalakna ba NCSC na Manipur government ta khangan kre haina maheshwar thongrong zamna phongdorakli Amasung irang na maram oiraga mahisang sing thingkibana school van service service singna Mahiroi singdagi tha sing adogi van vara lodana ba Mahiroi lok AISF Manipur State Council na pauzelakli